Dihamu amanami dohot inanami alaneng masuk nama hita tu prosesi masuk upang idohami dohot hormat asa jongjong be mahita dinginat tabe moliate. Umir do
Huria na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Sian roha na madok mauliate tu debata. Hami saluhut parhalado partohonan HKBP Srengseng Sawah. Pasaton tabe tu sudah hamuruas ni Huria na marpungu nungaeng di bagas joron. Selamat hari Natal ma dihamu saluhuna. Di 4 minggu nang salpu nung ngatabolus minggu apen. Ima pangaradeon managam haroroni Kristus pa 2 halihon. Dohot mamestahon ari hatutubu ni si paluai. Nuaeng sahat mahita tu parpungan bodari. Parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus na tapestahot di bodarion. Ima hapapatar ni holong ni rohani debata tu hita jolma pardosa. Di topok debata do hita jolma pardosa. Di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatuban. Gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Di pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus di Boronginon. Diarahot do hita laho mangedehon Jahoba. Edehonot tamatutu Jahoba siala haluaon na binahen na itu hita. Songon parangan parbanua gijang dohot akka parmahan di ladang Eprata. Maredde pasangapot Tuhani siala hatutubu ni Yesus si baluai. Di Boronginope girgir matodita mamuji Tuhatta Yesus si paluai. Atik pegudang ta adupi akka hamolon. Lumobi pangotak ni pandemi COVID-19 sia. Atong tapuji majahoba ay disuruh do anak na gabe hanguluata maredde hita sian bukit di nomor 40 ayat sadaro ditolu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nung ngatubu di hita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, papi tu abarana do sugot harajaon, jalabahinon na goar na si partahi halongangan, ulubalang ni debata ama sa liling-liling na, Raja ni hadameon, edehon hamuma edde na baru di Jahoba, edehon ma Jahoba alesa dokta noon. Kajujur hamuma ngitung-atongan ni hakas telebiku hamulion nai, hitung-atongan ni salungkuanso halongangan hakka narinani. Marsob mahamu tu Jahoba marpahean na marhadohoan, akahitir mahamu maradopon ibana alisa dok isini tanoon. Haleluya. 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 Haleluya.
hita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Madok moliate do hami tuho ala ni gudang ni asi ni roham di hami. Ay di basa-basa honhodo anakmu nasasadai tu hami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana siat dosa. Dohot sian hamatean saliling nililing na. Upangi do hami tuho say sodangi marohanami na hulumi. Marhite-hite tod di parbadia. Akup ni say parrohay mahami. Asa huboto hami madok mauliate tuho. Asa tarapul situturo hanami di hagugutan doho di hapujungan. Pahot mahaporsyaon nami tuho. Atik pehuado pihami dope pangotak ni surimago kopit 10 sia. Guhi marohanami doho lasni roha siala hatutu bumi. Asa martua hami. Ala radeho gabe jolma humoko pami. Tangihon matang yang nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sian bukit di nomor 56 ayat 2 dot 4. Tatangihon mapatik ni debata di parpungan bodari parningotan ari hatutu buni Tuhan Yesus tarsurak di sada Yohanes 3 ayat 20 tolu songonom madidok odo patikna naing porsea hita di goarni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songon naung tinonahon nei tu hita rodisima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata sai pargui mahami mangulahon naumbartu patikmi. Amin. Mari dehita sian buku di nomor 50 ayat 2 doho tolu. Oh
Kuriani Tuhatta dimulanai masai denggaddo saluhut na tinoppa ni debata Aisyah tarbigido hata namadok dungi nunga denggan di ida debata jaladung ditoppa debata pejol mai tu porla edit do di paujak ingananna dang diharangan manang ditobak longo-longo porla eden ima inganan ni jolma pauliuli parsauran doho mangoloi debata porla edit do gobaran ni ngolu na denggan jala maratur hobar tulomo ni rohani debata alai dang manahan jolmai mangoloi patik ni debata gabe madabu ma tudusa masama parhusoran na balga di ngulu ni jolma siga parsauran na dohot debata molo dimulanai boy na sida mardala ni di edeni jala makatai dohot debata songon na marale-ale nuaeng di sidi bege suara ni debata martaburi ma nasida ditongani hamajuon ni ilmu pengetahuan doho teknologi nalam doras jok do tabige barita nama bahen roha busi saon lapisan ojon nalam manipis laut doho tao naung marlaok harangan naung siga songoni nang pemanasan global gijang ni roha dohot hamok puson ni jolma mabahen mapitung mata ni rohana mangaradoti haulion ni natinoppa ni Tuhani tabba taon lamrarat dosai nang pakorhon na manigay akka parnguluon ni jolma lam ngalima holong ni roha lam madaw ma jolma siyan debata nuaing di bagasan uduk ni roha romahita tuadupan ni debata tamamahita pahusor-husorhon saluhut nai di bagasan rohat tabi mared dehita siyan buked di nomor 600 ayat 3 doho topat paserep marohatta jalatato potima akkadusatta tuadupan ni debata martangiang mahita ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargugu na sohatu dosan sitoppa nasa na adong paruhum na tigor manghumi jolma manisia narodo hami tujulum apala di parpunguan bodari natal umum sadarion manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami
Dang tarbahin hami dope sikop mangidehon ho di ngulu nami, marhite hata nang pabahenan nami. Ay sipata do hata nang parange nami gabi sisahan, jala mabahen marlea guarmu. Kurang dobe nangkia ni rohanami, pasabang rohani paroha na putulo, pahe akan na nirupa, mangapuli akan na maksa, manasinirohat akan na pugus dohot nada. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suru matod di parbadia tu rohanami be, asa tarbahin hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hanguluan na sora suda, na pinarbagabagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dusatta. Songonod dohata ni Tuhan Jehova, Roma hamu tuahu asa mangulu todimu, ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap, botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maredde hita sian bukede nomor 50 ayat 3 do topat. Hatani debata nagabi epistel di parpunguan bodari Natal umum sadarion, imana tarsura di Matius sada ayat 10 rodi 20 songonon ma hatani debata jalata jahama marsikat soring yanggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai gabi-gabi ado ibana sian todi parbadia adorang so masi padonohan dope nasida. Alai dinasongoni dope tahini rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani namadok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria gabe dongan musaripe muse ay nasiat tod di parbadia do nanaing tubu di ibana. Masa pe sudenai asa jupang nahinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan na upiopsa. Amin. Mari dihita sian bukid nomor 50 ayat 4. Kasih
atu tubuh ni Jesus dada ditongani parnguluon nasikop suada hurang manangaha alai dibarani pinahad do ala suadong inganan parmianan di si Joseph dohot Maria ujui Jesus tubuh dibarani pinahan imatadda ni narade Jesus makilala parnguluon ni jolma na tinggal di akau dungudung nang memet manang bale-bale naruhet-ruhet songoni nang akka natar duru manang dipaduru sian tongani masyarakat. Tuak kaparmahat di ladang do parjolo hasahatan ni barita hatutubu ni si paluai bulus do rohanasida majalo baritai jaladus rohanasida masih padohan asarap borhat tu Betlehem gabi jupang sama si Maria si Joseph dohot poso-posoi. Sere hamidjo dohot akkana angur di pasahat nasida parsobaun nasida tu Jesus na tubui nang hitape dohot mahita makka melatehon hatu tubu ni si paluai narade makkilala namasa tu dirita hinorhon ni pandemi COVID-10 sia dohot mangasihi hita jongjong mahita huhut manggalahi lilin gabe tadda asatung takas sodang nai manodangi ngolutta. Maria
Asian ED nomor 54 ayat 1 27. porsiautai songon nahina tidakkon di dongata saha porsiaud di sadok portivion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan nato mopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabias siya todi perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dong ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manai tu surgo lahu hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatudusani di sima ibana pai mamula sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia
doho dihasisaan di dosa, doho dihatain nama dok, mula mangulus sogot mati, doho dianguluan nasora sudah. Amin. Pinasahat partikian Marede Kor IPK. Sunggul-sunggul dihita di Parpunguan Bodari 24 Desember 2020 sada. Naparjolo di Parpunguan Bodari Parningotan are hatutubun ni Tuhan Yesus. Papungu pilihan namar bohodo hita laho tu sikola padita manang STT HKBP. Tapasaha ma pilihan itu jolo dung sidung jamita. Napaduahon di Parpunguan Bodari Parningotan are hatutubun ni Tuhan Yesus. Di paradi huriatta do aik sinumon manang air mineral tu sude ruas tahalas somai. Napatuluhon Parpunguan di pesta Parjolo Parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus 25 Desember 2020 sada manang marsugot. Tapatupa di bagasan dua partikian. Ima pukul pitu wib, ima Parpunguan Marhata Indonesia dohot live streaming. Pukul 10 wib ima Parpunguan Marhata Batak dohot live streaming. Jaladung sidung Parpunguan di Ganuk Partikiani patu paun ni huriatta ma marulaun nabadia. Akaruas naboi marulaun nabadia ima akan naung makatidakkon haporsionna
nasoho naruhut pamisangon dohot pamisangon ni HKBP jala naso targoar ruas parguru napaupaton papungupelian namarboho dohita di pesta Natal Parjolo 25 Desember 2021 imatu ulaun diakoni sosial manang karitas emergensi HKBP tapasahat ma pilihan itu jolo dusidung jamita napalimahon ala tongon hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 do pesta paduahon parningotan hari hatutubun Tuhan Yesus alani patupot tama parmingguon songon nasomal disi ima pukul pituip marbahasa Indonesia pukul sia 30 marbahasa Batak do pukul 10 pituip marbahasa Indonesia napaonopon papungupelian namarboho dohita di pesta Natal paduahon 26 Desember 2021 imatu ulaun radio Bona Pasogit HKBP. Songonima buah-buah manang sunggul-sunggul dihita di Boronginon. Marit di mahita sian bukit di nomor 602 ayak sada laos tapasaha ma piliatta sada adoh sadabi.
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhud na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang rodi hahanggi na hinaholongan di bagasan guar itu atas Yesus Kristus. Barita nauli, barita lasni roha, sian hatan di bata. Na mamakulingi hita di parpunguan bodari. Perningotan di ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Imanatan surat di Pesalmen bidu 147. Mamuka maisian ayat sada saharodi ayat 10 sada. Ujahama hatani di bata tuhita jala tapa yutihut ma di bagasan rohat tabi. Haleluya. Ay denggado ende honoton di batata ay hasudungan do ibana tama papuji-pujion. Jehovah do na pauli Jerusalem. Ibana na papunguhon halak Israel aka namampari. Ibana pasabam aka parroha bujuk jala dililiti aka bugang nasidai. Ibana ubilang torop niya kabitang di jodo goar nasida sudena. Tibuldo tuhatai jala pargogo situtu dang habilangan parbinotoan nai. Jehovah paheheon akana nirupa dipatuki tutano yang go aka parjahati. Marende tari parmahamu upuji Jehovah martehite hamoleateon. Palu hamuma uning-uningan mamuji debatata. Ibana makukopi langiti martehite obun. Ibana paradeon udan tutanoon. Ibana patubur duhut-duhut dia kaduluk. Ibana mangalehon tupinahan gagatan nasida. Nang tu aka anak ni pidong sigak akana goak-goak. Dang lomoro hana mida hagugun ni hoda. Dang lomoro hana mida hai-hai ni bawa. Di halomon rohani Jehovah do tahe akana makabiari ibana. Akana makalunguton asini rohanai. Imasahadna. Selamat hari Natal madita salut nakabanginang doha hanggi. Mulai tema tadok tu debata. Na paluaso kita nuaing marpungu di bagas jorona. Di borngin parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Nian molo tapai tihut di piga-piga hari nasalpu nungasay masaringar akay di namardomu tu parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Saya tapangulo doi isarani dihita kana membuat mobil manang saya tabigi may marite handphone manang smartphone manang saya tapangulo muse akay de puji-pujian na mardomo tu parningotan hatutubu Tuhan Yesus di bagas tabi. Dalam marite akay dibuat dohita tu situasi na marlasiroha. Laho manomu-nomu ari parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Alai tutu berbeda do molo tapestahon parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus doho na mestahon ari ulak tahutta. Ala molo di pe pesta parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus dang nadosi do ma ningot ari hatutubu ta. Daksi edehon di ari parningotan hatutubu Tuhan Yesus panjang umurnya sehat badanna daksi dohonotai ay daksarupa Tuhani do tita molo tapestahon ari parningotan di hatutubuna manang songo kita na mestahon ari ulang tahun alana tapestahon di parningotan di hatutubu Tuhan Yesus Kristus ima haroro ni debata manopot kita jolma manusia na di pardangalanon manopot kita kapardusa
naswadong be bui bahenota sian hadiriota lao paluok kita sia dosa doha matian. Ay jambarta do tuha matiani. Jambarta tuha maguani. Alay ala debatado na manopah hita jalan punasa ngulut taon. Dang dialomo debata mago jolmai. Idom bahen ditopot muse jolmai. Dipasaut baga-baga naong lihat tinakon na marita kapanuirang di pada narubi. Gabi-gabi ang masalah anak namar baju. Tubuhan anak ma jalaguar nama Yesus. Manang Immanuel. Ido nata pestahon di hari parningotan di hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus. Laos ido na mangonjar rohata lau mamuji jala pasangap ibana. Alai buhado tutu tarpatu pahita do mamuji jala pasangap po debata dosdo rohata mamuji ibana atau orang somasa pandemi kopi sapulsia sian na somasa do pe pandemi kopi sapulsia manang dung salpuan non pandemi kopi sapulsia on manang songon edeni akadongan naposo uju dapot nasida balajo gajina awal bulan songonima tiurna edena gogo suarana do semangatna alai persitongan ni bulan songon nagali alang mangamoru be balajona dong jupang akhir bulan songon na dudung may mana manang na songon ido pamujiota ay molo songon ido pamujiota kamanginang ba marisuang do hita na marpesta na talon manang heran na sotargahor do nabi na ni Tuhani tungulu taon alanima tema ni perayaan Natal parpungua bodari paringota di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus na nienet siyang buku pasalmen 147 nama dok endehum majahuba nyanyikanlah bernyanyilah bagi Tuhan tutu nanang dohonon na tuhitan waing tada nang tajalo kuhatai rotu bortibion tanda nang tajakon ibana di ngolutta tada nang di balua de batahita sian hamaguan do hamatean tutu ikon ende honotta do debata ikon ende honotta do Tuhan tai jalaido na pinato orang ni papersalmen son didok ay denggad do ende honotto de batata ay hasudungan do ibana tama puji-pujion. Molo di bahasa ini saya dok, sungguh bermasmur bagi Allah kita itu baik, bahkan indah dan layaklah memuji-muji Tuhan. Di suara hodo, sada pernyataan nabor harsian haporsiaon, bahwa memuji Tuhan itu adalah baik dan layak. Dan sungguh harus dilakukan oleh setiap orang yang percaya. Nama lapatan maya kamanginang hadiriota do akan naung mamestahon par hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus ima mangendehon di bata bernyanyi memuji memuliakan Allah. Dangarong nama nabuhi manggugah kita di si. Mana songon dia pe parsorian ni ngolo na tahadupi tidak boleh itu menghambat kita untuk memuji Tuhan. Apapun yang kita alami dalam kehidupan kita, entah itu baik atau tidak baik, tidak ada alasan bagi kita untuk memuji Tuhan pada saat kita senang dan tidak memuji Tuhan pada saat kita susah. Tetapi itulah hakikat kita, identitas kita sebagai orang percaya, memuji Tuhan. Alai molo idok identitas tamanang hadiriot tado memuji di bata tentu ahado sialana uban nata puji di bata mangito pa persalmen di son gudang do sialana uban na iko tapuji di bata jala tapasangap ibana tentu na borhak do isian hadirion di bata berangkat dari keberadaan atau hakikat Allah yang adalah pencipta langit dan bumi dan segala sesuatu. Nama nopa
mangaramoti man mudu-mudu do manotuhor salu padalanan ni ngulu. Adang nama dala buti ngulu tawor. Anang pe madala mangadupi pangotak ni sori mago kopi sapulusia hita. Dang nagabi so di bawah kendali Allah itu tidak. Allah dang nama dok na dihukum debata hita nuai Allah ni pandemi. Daung. Pandemik COVID-19 yang kita alami sampai 2 tahun ini itu adalah dampak dari kesemena-menaan kita dalam menghadapi mengelola kehidupan ini. Aita kasdo didok Tuhan idang umon na portibiope dung dihumi portibion marite ait na sumari. Alai romu se debata manguhumi padua halion dinaro imana padua halio tu portibion. Dialah yang menciptakan segala sesuatu. Jalai kota tidak konot tadi. Nang peta bulus pandemik 2 tahunon. Jala bui tamar natal nuaing. Padonganio do pangaramoti yang didebatade. Nang pedi do pamerintah ikut tajaga kesehatan, tajaga jarak, ikut ulah honot do aturan protokol kesehatan. Alai ala tahapur siai. Jala ikonido na parjulu jo takas mangulu di bagasan na porsiauta pabua debatado na mangarajai manutuhon mamudu-mudu mandongani mangaramoti kita asa moloido tahapor siai ya kamanginang ibana na manoppa kita ibana na mangaramoti marmudu-mudu ngolutta do palua kita siar ragam na kamalo do asusan las ima gabi mengoncar kita memuji dalam pasangapun ibana. Ala namang iu musia kamanginang ala borha do pengalaman ni parpesalmen. Nang manada jala makilala pambayan di bata nang manugiun nasida haluar sian habuangan Babeli. Jala boy nasida muse mulak tu huta Jerusalem. Huta na ni Leon di bata tu nasida. Jala bui muse huta Jerusalem nang segai nang maroksoi gabi uli muse gabi jupang mapanan diang haporsiaon na mandok Jehovah do na bauli Jerusalem. Ibana na pabunguan ala Israel akan namampari. Borhat siap pengalaman panadaon do pambayanan di bata di ngulu ni parpesalmen do bangso Israel hatiai. Gabi ima na mengojar rohana la memuji japa sangapun di bata. Totulas ima musya kamanginang asa sikop kita mamestahon parningotan di hatu tubuh itu atas Yesus Kristus nang takas kita mamereng tu bagasar rohata dirita akadia ma na binahin di bata di padalan yang nguluta akadia ma nang pinatupan di bata akan nauli nedenggan di padalan yang nguluta dia katiki-tiki nasalpu asa macai argado akan nang binahin di bata tu hita dia katiki-tiki nasalpui asa mangoncar rohata terus memuji pasangan pon debata diganup tiki di padalanan yang nguluta di Portibion. Memang sederhana do molo didok mamereng marnida akan nabinan debata dia katiki tinggal salpui asa maritei jupang di bagasar rohata rohana memuji pasangan pon debata. Alai saya dong do di bagasar rohata jol maon rohana saya mamereng akan hurang manang akan sosikop manang naso sahat dope nataparsita di padalanan yang uluta di Portibion gabi lupa mahita di akan nang tadai akan nang tajalo na binayan di bata dia katiki-tiki na salpu sahirana manginom air laut kita sahirana hurang sikop dope saya na hurang sikop dope natajalo sia debata di padalan nguluta ujung nagabe dang lao rohata be memuji debata
Dang lau rohat tabe masangap pon debata. Nagabe manugyo kita pikiran pangalaw na songoni, lau memuji diri. Mangau tu di sabing. Alani marnatal pihita, dak tutu hita memuji Tuhani. Marpungo pihita, dak tutu hita pasangap pon debata. Alani do kamanginang molo di paluas di bata hitan waing marpungu di bagas sorona matupa partingota di hatu tubuh itu atas Yesus Kristus di masa pandemik di tahun padua honon tutu siat sisi hajol maun hirana sosikop dope hitan na marnatalon ay saya dong dope ikon na dong na manahak kita marite dia mai marite na maskeron hirana sulubang dope pakilalan say marnatal hita din nahita pe masker pe hera sokoni do pe pikirata say naing marnatal hita malua basuri akan namangiot kita mabay kita dang tutu sonang ninarohata ape sebenarnya mau lo tapake pe masker nuaing mana totong di paingot kita sapatupa atura protokol kesehatan dang namandok mengambati hita lau memuji pasangapon Tuhani manang marlasiroha mamestahon ari hatutubu itu hata Yesus Kristus alai tutu asa jamot kita asa arga ngulu na nileon debata tu hita asa arga padonganio do pangaramutin debata natajalo satu tikion. Kamu kamang do tamo kinang na hinaholongan di bagas satu atas Yesus Kristus. Inatapatupa pesta paringota di atutubu ni atas Yesus Kristus di Borginon. Na mangonjar kita asa manguji jala pasangapon de bata. Tutu marhite nama nada hadirio ni de bata. Sito palange do tano do nasa isina na mangaramoti saluhut akan atinopana. Doh kita akan porsia di atas Yesus Kristus. Ay takas di dok papasalmet ibana pasabam akka paroha bujuk jala diliti akka bugang nasida. Molo di bahasa Indonesia di dok ia menyembuhkan orang-orang yang patah hati dan membalut luka-luka mereka. Tutu di pesta Natalon maragam do kehidupan na tadopi asing ini aka padaraman na berbeda tutu adong aka pengalaman na tadopi isarani saya adong aka anggota keluarga na soboy rap do tita memuji pasangapon debata alanang jumulo na sida madapot to debata sitopa ibana alanya kaparsahiton do akan asing tentu si hol nirohata pajupang do akan na tua-tua akan na sudut na poso akan na pangarato mula tubo na pasogit na sobo tarbahen na hira na lungun rohana dina watupa perayaan Natal alai tu akan si songonipe diarahon hatan di batado hita asa tok-tok kita memuji ja pasangapon debata. Ay nang pesoboy hita pajupang do akan nataholongi akan ini mo na pasugit isarani. Nang pe komarsira kita do akan na hinaholongan ni roha. Alanya ka partikian pandemik kopi sa pulsia lumobi akan nang manjuluani hita. Dipaingot hatan debata hita asa unang surinai mengambati hita. Lau memuji pasangapon debata. Ay umbal gado nang binain debata tunggu tahun. Sian akan mengambati rohado pikirat lau memuji pasangapon mana. Nunga di palua hita ditobus sian gonggoman ni sibuli so hamatiani. Kita telah dibebaskan dari berbagai belenggu yang membuat kita tidak bisa menyelamatkan diri, membebaskan diri. Tapi Tuhan telah membebaskan kita melalui kedatangannya ke dalam dunia ini,
melalui anaknya Yesus Kristus yang telah berkorban bagi kita. Ay molomar pesta Natal hita dang bu ita parsirang holong ni rohan di bata. Naung patupahon hauluaon tu hita marite si taonon doa mamatin Tuhan Yesus Kristus. Ay molo tapi sahod doi bagai biswadong do uno ni pesta Natali di hita. Ay gabis harupa manamar Natal do na mes tahun ulang tahun. Alai Natal marningot salut karya keselamatan Allah. Naung manubus jala paluak kita. Sian gonggoman ni si bolis amatian ni. Dunia mo kamang do tamakinang di bagasa turpuk taon di patorang usai taringot tu si dalian ni papersalmen la mamuji pasanga pon debata Jehovah pahehon akan nirupa molo di bahasa Indonesia di dok Tuhan menegakkan kembali orang-orang yang tertindas, orang-orang yang dilecehkan dunia ini, orang-orang yang tidak diperhitungkan dunia ini. Jala hita pe tahilala doi songon dia pabahanan di Portibion maladupok kita. Ala soadong na bui tapatupa manangaha dileceho Portibion do kita. Ala kasih Tuhani do kita di tonga-tonga di Portibion. Gabi so jupang di bagas ke kita dos ni akka pambahenan sian akka panggonggomi mana akka si atoropan lau mengululu ya kana riko di nguluta ala rasa akka kelas 2 di kita dak bui terbaik kita patupaho songan akka na binahin akka dongan obar balokta merasa mahita makilala mahita disi seolah-olah kita ini adalah orang yang tidak ada apa-apanya, orang yang direndahkan, yang dikecilkan, yang ditindas. Jalanunga di ilala bangso Israeli, uju terbuang nasida tu Babel. Nasida bangso di bata, terbuang tu Babel ala di dosa nasida. Dalam makilala nasida songon dia hacik ni na terbuangi gabe hatuban songon nang ngilalahon nasida uju di Israel, di Mesir, nuaing di Babel pe alaman nasidai. Alai dung malua nasida siani di hati dakod do pabua de batado na paheheon akana nirupa. Allah membangkitkan, mengangkat orang-orang yang tertindas. Jalahita akan mengadopi sesongoni ikut tapuji jala pasanga pon debata. Alahita pedohok do di pahehe debata. Nang pe mengalami ketertindasan perlakuan yang semena-mena hita tonga-tonga di Portibion. Ala targuar hita si utot Tuhani, ala tahati dakon nasi tong jalan tigor. Iko pos dorohata dohok do Tuhani nang tapes tahun parningotan hatu tubuh na sadarion paluahon paheyo kita siani. Molo pe tahilala do pe na hatsit aka parnguluan na sodenggan. Unang masudi na mambakita mana mangambati hita mamuji jala pasangapon debata. Gari ada siya tonga-tonga ni kehidupan na songonima ikon marsuara na gugu hita mamuji debata. Tutu taingo do aka manginang pengalaman niya aka apostel dumobi apostel Paulus ay tartakup do ibana uju mamaritahon barita nauli barita taringot tu Kristus pola ikut di penjara ibana di hutan Rom jala mengadopi nahacit da ibana disi alaidang dipaluas ibana dirina dirajai si tahononi dangga itu matangi si mana mengadopi nahaciti dang didok tu dirina buasa masongonon na huwadupi asurah ya andak kutuhu silang ni Kristus dang kisongonon na huwadupi. Tapi dia menyikapi semua itu dengan iman yang kuat di tengah-tengah kehidupan yang terancam, di tengah-tengah penjara itu dia bersama dengan rasul yang lain bernyanyi memuji Tuhan.
Maret dia memuji pasangan pertuhani. Jala marite edi nabi dehon na. Borhat sian hapor siau pakirimon do holong ni rohana tutuhani. Gabi terbuka masudi aka pitu-pitu ni penjarai. Sudi dada hola pitu penjara na ningana na sida. Sudi aka pitu-pitu penjara na dong disi. Gabi mabiar situ tuma kepala penjara disi. Nang disi takibana bodang laho manikot. Ala nunga mabiar ibana nga marlarian ni narohana aka tahanan ni. Alai dipaingon apostol Paulus unang disod do pehaminin na. Nataida di sa kamanginang nang pe apostol Paulus sada apostol ibana dang nama dokso manganupya ka hamaol parukilon manangasusan. Alai di hasusana do parukilon na narupan nai. Dia menyikapi dengan iman, membohon pertolongan dan campur tangan Tuhan. Jala dialami imana deh. Jala hita pe. Di nama tupa pardingota di hatu tubuh itu hata Yesus Kristus. Molo pe di bagasan parukilon ningulu hita. Di bagasan hasusan. Manang di bagasan kondisi da nasudenggan. Mangiutang pamerengan ni hita jolma. Ikonima mangoncar rohata memuji jala pasangan pertuhani. Ayanggo memuji pasangan pertuhani hita di sikina sonang. Ngabiasai. Mau memuji pasangan pertuhani hita di sikina denggan ngulu tahun ngabiasai. Alai gabi luar biasa main. Buhari hita memuji pasangan pertuhani itong-atong ni kehidupan yang sulit. Ayalana portibion mengarau kita, apalagi si polisi ay marhua maho maredei, ape ngulub susado. Marhua maho memuji pasangan pertuhani ala ngulmon saya holang song-songonido. Alai Tuhani madok puji ma ibana, puji ma au di segala tiki, puji ma Tuhan di bata ale todikku dina persalmen, puji ma Tuhan di bata ale todikku, jala unang lupa akan adenggan naulnya binahenna. Alanya kamanginang di pesta pardingotan di hatu tubuh itu hata Yesus Kristus di bagasan Boronginon, songon aka parmahan na di Efratai. Na manjalo barita nauli siya nakasusuruan. Lao na sida mandapoton Tuhata Yesus Kristus. Jala susuruan ni debata nama katai tu nasida. Dong di pasaha baritai. Doh masudi aka surusuruan padu gijang mamuji debata didok hasangapon ma di debata na di banua gijang. Jala dame ma di tano onin na. Diaka jolma halomuanai. Barita las roha donai binuan. Barita hasonangan. Barita na patuguod na hapor siauta. Mandalani ngolutta di tonga-tonga ni pangotak. Sorry mago kopi sapursia. Barita na paposor rohata. Babua manang songon dia pepanguluan na tadalani di Portibion. Adong do debata. Nang roh tu tonga-tongata. Na makilala songon dia pakilalata. Na manugion dalam mabuah kita laho mangyai hanguluan na dumenggan. Ay ngulu hasonangan do na binuan itu hata Yesus Kristus tonga-tonga di Portibion. Ngulu na marhadameon. Ngulu na marhasonangan, ngulu na marlasiroha. Mardame hita do debata. Mardame hita do dirita. Mardame hita do akadongan. Ngulu na marhasonangan. Hasonangan dada holan hasonangan songon nabi di Portibion. Alay hasonangan naong nileo tu hita. Nang peso jupa kita sa dulhut akan nata persita natas hari di tonga-tonga di Portibion. Alay hasonangan na siya surgoi. Nungamia di bagasar rohata. Ima na binuan itu ata Yesus Kristus. Marite pasta parningota dia tutubo na. Nuay margatuk tu hita do. Tapestaho do tu ata Yesus Kristus. Parningota dia tutubuna secara seremonial. Roh kita naking. Pola ikon hatop kita borat saja buta asada potita hudulan. Mula maita na muse siya bagas joro ni debata. Tutu nang sikop ma
halas ni rohatai hatuaon naong binuan tu ata Yesus Kristus mian di bagasa rohata dame na sumurung na binuan ni tu ata Yesus Kristus mian di bagasa rohata molosoi marisuang ma kita nama mestahon parningota dia tutubu ni tu ata Yesus Kristus jalai konadong action tindakan molo songon aka napistar siap purba do aka parmahan Roma dapot to Jesus aka parmahan Roma dapot to Jesus dibuat do dirina lasnya rohana aka parhapistaran siap purba dibuat do kemenyan mas dan mur aladong dirasida imatada madakon harode Kristusi ahama si buanota si pilihonota tutuhani roha taido kamanginang roha namanada jala makamalatehon pabahenan di bata di padalanan yang uluta dia ketik-ketikina salpu rohana mandok moliate dia kanang binain di bata di ngoluta rohana olo mangului di bata marite na majakon Kristusi itong-atongan ni rohata do patupahoni dame las ni rohana binuanna itong-atongan ni keluarga imana si buanota tutuhani manumunowi mana nang sorangi di bara ni pinahani alanya ka manginang di namanada hita dia ka pambahanan di bata di padalanan ng ulutta dia katikitiga na salpu lumobi nang binahin di bata mariti na patupa paringota di hatutubo ni na Tuhan Yesus Kristus nang roy ba na manopotita tu portibion mga leon haluaon tu hita ganup manobus dalam mabay kita gabi anakon na tamama hita mamuji pasangapon ni mana di saluhur pangulmitin ng oruta tamama hita mamuji pasangapon ni mana siya nasa roha ate-ate do guguta tamama hita mangendeon akayan di puji-pujian tu debata tada ng tajakon ibana di bagasan roha taganup selama Natal madita saluhur na martang yang mahita moliate ma ali Tuhan di bata naung manariho kami mariti hatam nabadiyai apala di parpunguan bonari parningota di ari hatutubo ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala sipaluan ni portibion di paingot hodo hami asa memuji jala pasanga poko ngulu namion memuji jala pasanga poko siya nasa roha ate-ate do gugunami pabua natakas hutadahami jala huapor siya ihami ho pabua nang hutadahami jala huilalahami pambahenammu namanop palangi do tano do isina marmudu-mudu salu akan atinopam jala napatupahon haluaon tuhami ibagasan diri anakmu Tuhan Yesus Kristus dosa luhut na tahe akan daulun didenggan na binahemu di padalanan ng ulun nami marsada-sada songoninang di padalanan ng ulun niya ka naporsia di sadok portibion secara khusus nang huriam hakaibe sa sing sawaon tutu salut na alani hodo aliamang boy hami marhosa dalam mandalani ari-ari ngulu nami patupaw salu akaulan nami dohot mancalo parbueni akan nahulahami syakodo saluhut nai alani tamado hami saluhut akan aporsiado saluhut portibion mamuji pasanga poko siala asiniroha do dengan bahasa nang pinatupam di hami lumobi hami di bagasa sadarion aliamang namar pesta patupa parningota di hatutubu Tuhan Yesus Kristus naung rotu portibion
Jala dihamu oleh kami oleh Tuhan. Boy kami mapungo di bagas corom di bagas bornginon. Di tonga-tonga ni pangotak ni sore mago kopi sa Prusia. O matao paduahon na huadupi kami pandemi kopi sa Prusia. Jalan aku patupa kami perayaan Natal di kondisi pandemi kon. Halanil Tuhan pergugoi jala urupi mahami marito to dimna berdiyai asa tutu si tutu kami memuji jala pasanga pokok. Siya nasa roha ate-ate dugugo nami lumobi tonga-tonga ni pandemi kon. Ayang mo lumamupuji jala pasanga po kami ho di tonga-tonga ni situasi na denggan hal na biasa doi. Alay molo hupuji jala pasanga po kami ho di tonga-tonga ni hamaol do parokilon ni ngolu ido tadana na tutu kami mananda dalam makapursiaho tutu kami memuji jala pasanga pokok. Aliamang di tonga-tonga ni paningotan di hatutubu di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Godang dope akar ruas ni uriam na soboi rap doho tami. Memuji pasanga pokok di bagas coromon. Siala parsahiton na niadupan na sida. Asimaruham aliamang say pahipas manasida lehoma hahipason mariti ubat si panganon nang akatangiang na pinasa na sida tuho. Songoninang akan na mangadupi parukilon ni ngolo. Alani naikon marsirang na sida do na hinaholongan ni rohan na sida. Asimaruham maliamang saya puli jala pergugui na sida. Unang paloas arsak ni rohan na sidai mangarajay roha do pikiran na sida. Alay to dimima na paluasok na sida marlasi roha di bagas ako ay saluhut na masa dingulo niya kana porsiya marbinoto doho disi aliamang pasatami madinami doho isaluhut akka na huadupi hami saluhut nai buhi do hurajumi hami songondalan na binahem mutu hami asa tok-tok kami marsiho ti bagas ako jala marpangusantian di bagas ako. Asima roham di hami alamang pargugui jala urupi mahami saluhut na asa tutu hami memuji jala pasanga poko marite suara na nilehom mutu hami marite pikiran dohot gugu na pinasahap mutu hami asa marsangap po di ngulu nami jala marsangap po itonga-tonga ni portibion marite akka puji-pujian dohot akka nahupatu pahami di saluh padala ngulu nami tangiho matang yang nami alamang nahu pasatami oleh di bagasan goan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajak komahatan di mata nang sahatu hita marede mahita sia bukwene nomor 605 ayat sada do namangiut laos tapapungu mapiliata tu STTH KWP do sekolah padita do tu Natal Huriata tapasahap mai tujulu. Masudi
pilihan na tapapungon tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang poro haroroan ni sa luhut si leon-lehon na dinggan dohod nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masiyan na nilehon mi tu habi pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na huso si jolon. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaom mo itong-atongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite to din asalam hutad na hami godang ni si leon-lehon mi tu hami asalam girgir hami mandong moliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo say Roma harajaomu say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sa darion hangulua siapari sesama lusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami una kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho disondakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutod di munabi. Pasahaton nami matuhita salut na kamanginang selamat Natal madita sudina. Idongan itu hatta mahita meninggal ho bagas soro di bata pajupang musita di hari Natal parjulu marsugut. Oras mak